Хорғыстығ чуғынҷы хайын сыхханда, аны тохтадар пӧгіннең ибде одырар режим кирілген. Школаларда, вузтарда ӱгредіг ырахтаң апарылған. Андағох оңдайларға кіргеннер хайзы учреждениелер. Аймах чӧрімнер интернет пастыра апарыл сыхханнар. Ідӧк онлайн оңдайда иртер республикадағы чайаачы олғаннар марии. Ол 1 июньнаң сығара пасталча. Аны сағынып алған хакас ырҷы Екатерина Килижекова. Мының алнында ол флешмоб иртірібіскен. Амды паза пір улуғ кирекке чапсыныбысты. Чарлапчабыс онлайн марығ, чылтызахтарды чарытчабыс ГДРК-ның хада. Пу, ниме, конкурсха хығырчабыс палаҷахтарды, кем музыкальный школада ӱгренген, кем школа, ниме, музыкадаң чахсы, ниме, айғасча, паза дом культурада кем айғасча палаҷахтарды, хығырчабыс 4 частаң 13, 15 часха читіре. Республикада ыр-кӧгге чайалған олғаннар асхынах нимес, ана оларға паза поэт-писательлернің тоғыстарын пос тілінең чӱрекке теерте хығыр полчатхан оолах-хызыҷахтарға онлайн марығда частары хоостыра ӱс чардыхти аралазар оңдай пирілче. Мында ікі номинация: эстрада вокалы паза хоос хығырығ кӧріл парған. Чарғыҷылар ибдең ызылған видео хайди тимнелгенін прай тиксі кӧріп аларлар. Кӧрербіс, хайдағ сіліг костюм кизіп алғаннар килістіре. Паза, ниме, хайдағ репертуар, ниме полғаннар, фонограмма хоостыра, басняны или прозаны, или стихотворениені хығырза, хайди дее полза музыкальное сопровождение ползын, желательно, чтобы тадар хайдағ-да музыка, и ол палаҷах аны чтобы истіп, и прай ниме гармоничный чтобы пол парған. Онлайн марығда аралазарға пічіктер 1 августха читіре алылча. Ікінҷі турға иң кӧп ӱн чыып алған олғаннар сығарлар. Оларны тіріг ӱннерін истерге хорғыстығ чуғынҷах тохтап парза, кӱскӱнің пастағы кӱннерінде ӱнетін чыып алар пӧгін турғызылча. Ол марығны Хакас телевидениезі суурар, кӧзідер, наа чылтызахтарны чарыдар.